Nos fatha, croeso cynnes i chi i'r Oedfa heno. Chi'n gweld dan ofal Emyr. A ni'n dymuno bod ni'n profi Duw yn agos ato ni wrth i ni addoli gyda'n gilydd heno. Jyst am felly gyhoeddiad, jyst atgoffa chi bod cwrdd gweddi nos Fawrth fan hyn am 7:45 a cyfle i chi muno ar-lein neu mewn person fan hyn yn yr Oedfa. A ni fi'n siŵr bod wedi taro chi bod system sain newydd gyda ni. Os chi'n gwylio ar-lein heno, bod chi'n ymwybodol bod y system gwahanol. Jyst diolch i Bedwyr yn arbennig am y gwaith mae wedi wneud yn gosod y cyfan lan ac yn delio gyda'r gwaith yna heddi, gwerthfawrogi yna yn fawr iawn. Sul nesaf wedyn, Oedfa bore fel arfer fyny am 10, croeso chi muno ni wedyn i gael cino gyda'n gilydd ar ôl yr Oedfa, ac yna y bwriad yw cael yn Oedfa Carolau. Fi'n crindio ti bach wrth dweud ond sori, ond Carolau yn y nos. Blaen rhywbeth yna, os ych chi yn dod i'r cinio, os ych chi roi gwybod i Leri, trefnu bwyd, a wedi syniad ni faint o bobl sy'n dod, bydde hwnna o gymorth, ac yna, just blaen rybydd gyda'r nos hefyd, os oes rhywbeth chi'n dymuno canu neu rhannu, yna os ydych chi roi gwybod i Emyr o flaen llaw, yn ei does dim rhaid, ond bydde fe'n gymorth i wybod faint o bobl sydd eisiau rhannu yn ystod yr Oedfa nos Sul. A hefyd, does dim paned ar ôl Oedfa nos Sul nesaf. Rhaid gofyn bod chi'n gwybod bydd ei noswyl nadolig, a felly bydd pobl eisiau rithro nôl a bod yn gwely'n gynnar cyn bod Sion Corn yn cyrraedd. Castiad y mis yn mynd at y cronfa anghenion yr eglwys, felly cofiwch am hynny hefyd. Dyna'r coeddiadau fi'n meddwl. Newn ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n diolch yn fawr i ti am y cyfle a'r fraint sydd gyda ni nawr i ddod gyda'n gilydd i addoli di. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod ti wedi atgoffa ni bore yma o ffeithiau'r nadolig. Ni'n diolch i ti bod nhw yn ffeithiau, bod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i'r byd, bod e wedi ei eni ym Methlehem. Ni'n diolch i ti bod oedd yn y gogoniant ers tragwyddoldeb wedi dod i dywyllwch ein byd ni yn isel fel baban mewn preseb. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod ddim wedi mynnu yr hawl oedd ganddo fe fel Duw, yn Dduw, ond bod hyd yn mynd yn mwy isel, yn is na'r preseb, a mynd i'r groes yn ein lle ni. Arglwydd, o'n i'n gweddio, bydden ni, fel glywon ni bore yma, fel y doethion, yn dod gyda pob peth sydd gyda ni, i rhoi iddo fe. Helpa ni heno wrth ni addoli, beidio dal dim byd nôl. Bod ni ddim yn cael y meddyliau'n crwydro i lefydd eraill, neu i feddwl am yr wythnos sydd o'n blaenau ni. Iawn bod ni'n rhoi yn hun yn nawr i ti, i addoli di, a bod pob gair, yr hyn yn ni'n ei glywed, bod ni'n gwrando gyda clustia agored a chalonnau sy'n barod i dderbyn, ac yna bod ni'n mynd o'r lle mae heno yn barod i wasanaethu di, ac rhoi clod a mawl i thenw di. A rwy'n ni'n diolch i ti. Mae mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Mawr hefyd yn gwisgo natur dyn. Mawr yn marw ar Galfaria. Mawr yn meiddi angau hun. A ni'n diolch i ti, mae hynod fawr. Yw yn awr, brenin nef a deiar lawr. Arglwydd, derbyn ein clod ni. Derbyn yn mawl ni a bendithia ni.
gogoniant ac mwyn enw ar arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Rodri. O'n i'n mynd i barhau i addoli trwy gannu yn gilydd. Yn carol gyntaf ni heno yw rhif 58. Bydd y geiriau ar y sgrin. Tua Bethlem dref. Awn yn fyntau gref ac addolwn ef. Gyda'r llwythau unwn unau ar y llwybrau at y cryd. Tua'r preseb awn gyda chalon lawn a phenlunio nawn. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu yn gilydd. Os ych chi'n ymuno gyda ni heno, dros y Nadolig, ni wedi bod yn rhai o'n cyfarfodydd ni yn gofyn cwestiynau. Cwestiynau am y Nadolig, cwestiynau fel pwy a beth a pryd. A heno, yr cwestiwn sydd dan sylw yw ble. Ac i geisio cael ateb i'r cwestiwn, fi'n siŵr bod chi'n gallu dyfalu beth fydd yr ateb, ni'n mynd i droi heno i lyfr y proffwyd Micha. Darlleniad byr iawn sydd yn ni, Micha pennod 5. A'r proffwyd Micha, wrth gwrs, yn ysgrifennu cannoedd o flynyddoedd cyn y Nadolig cyntaf, cyn geni yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn Micha pennod 5, ni'n darllen hyn, dechrau'n adnod 2. Ond ti, Bethlehem, Ephrata, sy'n fechan i fod ymhlith llwythau Jwda, ohono ti, y daw allan i mi un i fod yn llywodraethwr yn Israel, a'i darddiad yn y gorffennol mewn dyddiau gynt. Felly fe'i gedi, hyd amser esgor yr un feichiog, ac yna fe ddychwel y rai fydd yn weddill yn Israel at ei tylwyth. Fe saif ac arwain y praidd yn nerth yr arglwydd, ac y mawredd enw'r arglwydd ei dduw. A byddant yn ddiogel,
oherwydd bydd ef yn fawr hyd derfynau'r ddaear. Ac yna bydd heddwch. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Gawn ni air bach o weddid yn gilydd. Ie, Arglwydd, ni'n diolch i ti, dy fod ti yn Dduw sydd yn siarad. Dy fod ti wedi siarad â ni trwy y proffwydi. Ni'n diolch i ti am adrannau fel hyn o'r Beibl. Llyfr y proffwyd Micha. Ac Micha yn cael ei ysbrydoli gen i ti i ysgrifennu'r geiriau hyn yn addo. A bydde ti yn anfon gwaredwr. A ni'n diolch dy fod ti wedi cadw da ddewyd. Ond diolch fod yr holl proffwydoliaethau a'r addewidion hynny yn cael eu cyflawni yn yr arglwydd Iesu Grist. A dad, yn gweddi ni heno nawr wrth i ni ddod unwaith eto i edrych ar dy air di. Wrth i ni ddod ar adran cyfarwydd. Wrth i ni feddwl ychydig bach am y cwestiwn yma, ble? Ni'n gofyn y bydde ti yn siarad gyda ni arglwydd, os sgweli di fod yn dda. Ie, bydde ni'n dod i weld, mwy ohono ti, ac o dy gariad di, ac o'r hyn rwy ti wedi wneud drosto ni. O arglwydd, ni'n diolch bod ni'n gallu dod ato ti heno, a dy fod ti yma gyda ni. Bod ni ddim yn gorfod mynd i ryw fan special fel petai, ond dy fod ti yn cwrdd at y bobl pan maen nhw yn dod ynghyd. A ni'n diolch fod hynny'n wir ar draws y byd heddi. A dros y Nadolig hwn wrth i bobl casglu at ei gilydd i weddio ac i ddarllen y gair ac i ganu carolau ac emynau a chaneuon o fawl. Ni'n diolch bod ti yn gallu dod yn agos. A felly'n gweddi ni nawr yw y bydde hynny'n yn wir yn ein profiad ni heno. Lle bynnag i ni arni, beth bynnag o'n i'n disgwyl wrth ddod yma heno, ni'n gweddio bydde ti yn dod yn agos ac yn gwneud dy hun yn amlwg i ni os sgweli di fod yn dda. O da, ni'n diolch i ti am yr hyn ni wedi glywed yn barod heddi. Ac yn gofyn nawr, fel sydd wedi cael ei weddio'n barod, neu i helpu ni i ganolbwyntio, i rando, cadw'n sylw ni arna ti, os gweli di fod yn dda. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganon ni garol arall. Rhif 44 nesa. 44. O deied pob Cristion i Fethlem yr awron, i weled mor dirion yw'n Duw. O ddyfnder rhyfeddod, fe drefnodd y diwdod dragwyddol gyfamod i fyw. Daeth brenin yr holl byd i Oedfa ein hadfyd symud ein penyd a'n pwn, heb le yn y llety, heb eilwyd, heb weli, yn Nadolig fel hynny gaf hwn. Na ni sefyll i ganu.
gofyn ni Gwydio yn ddod ymlaen, nawr i roi adroddiad byr ac yna i weddio i ni. Diolch, Gwydio. Ie, fel chi'n gwybod, prynhawmath criw bach ono ni i heol y John, cartref hen bobl, ochr arall i Eglwys Newydd. A oedd e'n fraint gallu wneud hynny. Oedd e'n fraint bore yma, cael lot o'r pentre, lot o'r plant a'r teuluoedd yma, a oedd rhywun yn teimlo braint gallu mynd i gartre hen bobl yma yn yr Eglwys Newydd. Gyrraeddon ni, oedd 6 ohono ni a 2 ohonyn nhw. Un yn siarad Cymraeg a llall methu siarad Cymraeg. Ond ar ôl chydig, o'n nhw'n dod dribs and drabs a rhyw, fi credu tua 14. Rhywbeth fel yna erbyn y diwedd. Rhyw 4 fi credu yn siarad Cymraeg ac ymrywiaeth o ran faint oedd bobl yn gallu canolbwyntio. Ond oedd yn hyfryd i ni allu canu a ni'n gweddio bod nhw'n gweld bod y pethau yma'n real i ni. A gweddio dros y bobl annwyl iawn yma ar y diwedd gafon ni amser i sgwrsio gyda nhw. O'n nhw'n werthfawrogol iawn, o'n nhw'n annwyl iawn. A ni'n gweddio bydd Duw rhywsyd rhyw ffordd yn defnyddio rhywbeth o'r geiriau gwan ddwedwyd, rhywbeth o'r carolau ganeuwyd, bydd Duw yn deffro y meddwl yna ac y byddwn nhw'n ymateb. Yn siarad yn ddynol, maen nhw'n agos iawn i dragwyddoldeb. Ni ddim yn gwybod hynny, ond yn edrych yn ddynol, maen nhw dyna lle maen nhw. Ac ni'n gweddio bydd Duw yn dod mewn ac yn achub y rhai sydd eto heb gredu. Gweddiwch am rannwyd a gweddiwch am ddoethineb. Ni'n gobeithio mynd yna eto, ond a ddylen ni fynd bob mis ac yn y blaen beth yw'r peth gorau. Mi eisiau doethineb, ond braint yw gallu gwasanaethu y gymuned, felly gweddiwch am hynny. Gyrwch ni weddio fo'n gilydd. O Dduwyn Tad, diolch am bob cyfle ni'n cael i rannu'r efengil, i allu i fyddhau i'r gorchymyn ath Christ droed i ni, i fynd i'r holl fyd ac i gyhoeddi y newyddion da bod gwaredwr wedi dod i'r byd. Go arglwydd ni yn cyflwyno'r criw mawr oedd yma bore yma, yn gweddio arglwydd y bydde di'n siarad â nhw, cyn ni'n cyflwyno y criw oedd gyda ni prynhawma. Diolch amdani nhw. Ni'n gweddio arglwydd y bydden nhw yn profi y tangnefedd, y bydden nhw'n profi llawenydd. Llawenydd nadolig, ond llawenydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Y bydde di o arglwydd yn delio nhw yn ôl eu hangen. Ni'n gweddio am y rhai o'r gweithwyr oedd yna, bydden nhw arglwydd yn cael rhyw syched amdana ti. Ac ni yn ymwybodol iawn arglwydd. Na allwn ni wneud dim, allwn ni ddim newid neb, ond ni'n gofyn ar ei ti newid bywydau pobl. Ac ni'n atgoffa'n gilydd i ti'n dduw ac yn arglwydd holl alluog. Ac ni'n gweddio os gweli di fod yn dda, y byddi di yn bywhau eneidiau colledig. Y bydd Crist eto yn cael ei ddyrchafu trwy weld unigolion yn dod i gredu ac i fwynhau yr echydwriaeth sydd wedi dod trwyddo fe. Ac ni'n cyflwyno'r Oedfa yma nawr i ti, yn gweddio byddi di'n achub fan hyn o. Ni'n ymwybodol arglwydd o'r rhai eto heb gredu, a ni'n gweddio o Dduw, ysgweli di fod yn dda, y byddi di yn achub yma heno dy glod. Ac ni'n gweddio amdano ni fel dy bobl, ni newydd canu gwirioneddau rhyfeddol, ac o arglwydd ni weithiau'n rhyfeddu bod y pethau yma ddim yn cyffwrdd fwy arno ni. Ni'n gweddio ar ei ti'n bywhau ni fel dy bobl. Ac y bydd y nadolig yma, nadolig lle ni'n gweld rhyw gipolwg newydd o ostyngeidrwydd Crist, ei ddarostyngiad rhyfeddol gwerth ei fywyd gwerth ei farwolaeth llawenydd yr atgyfodiad a'r fuddigoliaeth, a'r llawenydd fod wedi esgyn fel fod yr ysbryd gyda ni nawr. A fel ni newydd ganu, llawenydd y gobaith sydd o'n blaen ni, o arglwydd byw ni fel dy bobl. Ni'n gweddio hefyd arglwydd am ein gilydd. Yn gweddio byddi di roi iechyd i ni gyd, yn rhoi mwynhad dros cyfnod y nadolig, ac yn gweddio'n arbennig dros rai sy'n mynd trwy gyfnodau anodd. A falle yn teimlo'r cyfnod yma, falle yn fwy unig na'r arferol. O arglwydd, ni'n gweddio bydden nhw'n profi dy nerth, dy gysur, dy dangnefedd di a dy lawenydd di. Nid o reidrwydd yn yr ymgylchiadau, ond yn o ti dy hun.
ac y bydden nhw arglwydd yn cael nadolig llawen iawn am ei bod nhw'n pwyso ac yn dybrofi di. Ni yn gweddio arglwydd ar y tu fendithio teuluoedd, gweddio ar y tu fendithio unigolion, ble bynnag yw ein beth bynnag yw ein sefyllfa ni. Cyn ni yn dymuno llwyddiant i'r efengil yn ein gwlad, ni'n ymwybodol fod yna sawl oedfa Garolau wedi bod heddiw o arglwydd. Ni'n hiraethu am weld pobl Cymru yn troi yn ôl ato ti ac yn dod i wybod am yr heddwch ac am y llawenydd yng Nghrist Iesu. Ni'n gweddio arglwydd am brodyr y chwiorydd ni sydd yn dioddau yn Nadolig yma. Yn yr wythnos yma hyd yn oed yn gwybod fod yna ofidiau rhyfeddol o'i blaen nhw. Boed yn ryfel, boed yn amgylchiadau, boed yn newyn neu'n ddiargryn, beth bynnag yw'r sefyllfa arglwydd ni'n cyflwyno nhw i dy ofal di. Gweddio bydden nhw o ddew ein tad yn dybrofi di ac yn profi yr heddwch yna na wyr y byd amdano oddi wrth nhw eu hunan. Ni'n gweddio nawr ar y tifo gyda ni fan hyn y bydde di yn siarad yn ei trwy dy air. Ni'n diolch arglwydd bod Crist wedi cael ei eni a bod wedi dod i man penodol. A ni'n gweddio nawr o arglwydd y byddwn ni'n gweld rhyw ryfeddod newydd ac y bydd yr oedfa yma yn dyrchafu enw Iesu Grist ac yn dyrchafu dy enw di o clew ein gweddi. Maddau i ni ein beiau a maddau i ni ein aml feiau a dyrchafa Crist am bod ni'n gofyn pob peth yn ei enw fe. Amen. Diolch gwyddio. Ond ni gan i Carol arall, rhif 4. Am Bethlehem bydd cofio dros oesoedd rif y glith. Cans yno ganwyd tywysog a lywodraethau byth. Daeth arglwydd y gogoniant y methlem i ni'n frawd. Ar hwn a wnaeth y bydoedd a aned yno yn dlawd. Ac ymlaen o'n i sefyll i ganu. So
fel Sonia sy'n gynharach dros y Nadolig, ni wedi bod yn gofyn y cwestiynau yma. A bwriad y cwestiynau yw trio mynd â ni at raidd y Nadolig. Cwestiynau sylfaenol. Pwy, beth, pryd, ble, pam. Dechreuon ni efo pwy. A'r ateb, welwn ni oedd fod y Nadolig yn ei hanfod yn ymwneud gyda Duw. Mae'n rhywbeth am Dduw, stori am Dduw, a sut mae e wedi ein caru ni. Yna eithon ni mlaen i'r beth, a clywon ni fod y Duw yma sydd wedi'n caru ni wedi dod. Fod wedi dod yn un ohono ni, fod e wedi dod yn berson, a hynny mwyn i ni allu ddod yn ôl ato fe. Yna, wythnos diwetha, wnaethon ni feddwl am pryd. Ac be welon ni oedd fod yr peth yma, yr Duw yn dod wedi digwydd yn yr amser perffaith, yn ôl cynllun Duw. A hynny mwyn i ni allu ymateb heddi. Nawr ni'n dod i'r cwestiwn nesaf. Ble? Chi wedi dyfalu? Fi'n siŵr byddwch chi wedi gallu dyfalu cyn dod. Ac os ych chi ddim wedi dyfalu cyn dod, oedd y darlleniad yn ddigon i roi'r ateb i chi. Ac os oedd y darlleniad ddim yn ddigon i chi, mae'r emynau, y carolau fi wedi dewis wedi roi'r ateb i ni dro ar ôl tro. Tua Bethlem dref. O deied pob Cristion i Bethlem yr awron. Am Bethlem bydd cofio. Ie, Bethlehem. Mae'n bach o no-brainer. Mewn un ystyr, hwn oedd yr cwestiwn rwydda yw hateb. A falle bod chi'n meddwl eich hunan, wel, mae heno mynd i fod yn Oedfa byr te. Na fe, Bethlehem, na'r ateb. Allwn ni gannu'r garol ola a mynd gytre. Well, not so fast. Chymod i ni, dyw lle geithon ni'n geni, ddim mor bwysig. Mae'n bwysig wrth gwrs bod mae'n rhan o'n hunaniaeth ni, ond dwi ddim mor allweddol neu mor arwyddocâl a hynny. Hynny, ges i fy ngeni ym Pen y Bont yr Ogwr. Dwi'n ddim wir yn dweud lot am bwy ydw i. Sa'n gwybod lle gaethwch chi'ch geni. Dwi'n siŵr bod ddim yn arwyddocâl iawn am bwy ydych chi. Ond mae Bethlem yn wahanol. Fi'n gobeithio heno yn ei weld, yr ateb yw Bethlehem Ephrata, ond bod yr ateb yna yn llawn arwyddocâd, a bod deall y ffaith bod Iesu wedi cael ei eni ym Bethlem, a pam bod e wedi cael ei eni ym Bethlem yn helpu ni i ddeall ystyr y Nadolig. Pam Bethlehem te? Beth oedd yn wir am Bethlem? Ni wedi clywed yn y darlleniad Micha yn proffwydo Duw yn mynd i addo gwaredwr i Bethlehem. Ond, a gweud y gwir, mae eisiau ni fynd nôl te. Nôl i ddeall mewn gwirionedd pam Bethlehem. Y peth cyntaf eisiau ni i wybod am Bethlehem yw oedd Bethlehem yn ddinas digonedd. Right? Os chi'n cadw'n nodiadau, dinas digonedd. Oedd pobl wedi bod yn byw yn yr ardal yma, wedi ymgartrefu yn yr ardal yma ers amser hir iawn. Ni'n clywed amdano fe'n gynnar iawn yn y Beibl. Pam? Pam bod pobl wedi dewis byw fyna? Wel, mae'r ateb yn cael ei roi yn yr enw ei hunan. Bethlehem Ephrata. Beth yw ystyr yr enw yna? Wel, bydd lot o'ch chi'n cofio. Ystyr Bethlehem yw tŷ bara, the house of bread. Ac yr ardal mae Bethlehem ynddi yw ardal Ephrata sy'n golygu ffrwythlon. A felly mae popeth am Bethlehem Ephrata yn pwyntio ni at y ffaith bod e'n lle efo digonedd. Ni'n galw rai ardaloedd amaethyddol yn breadbaskets.
achos bod yna lot o fwyd yn tyfu. Wel, Bethlehem, tŷ bara. Dyma'r lle i fynd os chi eisiau bara. Os ych chi yn newynog, os ych chi yn llwgu ac ar fi'n marw, os nag os digon gyda chi a chi'n poeni am eich bywyd chi, dyma le da i edrych. Bethlehem Ephrata. Nawr fi eisiau chi gadw hwnna yn eich meddwl chi, na'r peth cyntaf, cadw yng nghefn eich meddwl chi, achos yna mae rhywbeth arall adnabyddus neu arwyddocaol am Bethlehem. Wrth i ni ddarllen mlaen yn yr Hen Testament, ni'n gweld oedd Bethlehem hefyd yn ddinas dychwelyd. Dinas dychwelyd. Mae Micha'n sôn rhywbeth am hynny, yn dydy, wnaethoch chi sylwi? Yn adnod 3, mae'n dweud, felly fe gedi hyd amser esgor yr un feichiog, so mae'n y fabi mynd i ddod, ac yna fe ddychwel y rai fydd yn weddill yn Israel at ei tylwyth. A chyma be, ni wedi gweld hynny'n digwydd ym Bethlehem sawl gwaith yn y Beibl cyn bod Micha'n cael ei ysgrifennu. So, nôl, llyfr Genesis, falle bod chi'n cofio, Jacob, dylse rai ohonoch chi'n gofio, achos wnaethon ni yn eitha diweddar. Jacob. Mae a'i deiliau yn dychwelyd i wlad yr addewid. Maen nhw wedi bod mewn gwlad arall, ond maen nhw'n dod nôl nawr i'w gwlad ei hunan, ac mae graig Jacob, Rachel, yn geni plentyn. Plentyn oedd hi wedi bod yn gobeithio amdano fe ac yn disgwyl amdano fe am spel, ac wrth iddo fe gael ei eni, mae Rachel yn marw. Mae'n hanes trist, ond mae Jacob yn galw'r plentyn yma Benjamin, mab fy Neheilaw. A lle mae hynny'n digwydd? Wel, ar bwys Bethlehem. So chi'n gweld, mae yna ddychwelyd, ac yna ar ôl dychwelyd mae yna fabi y Bethlehem. O wedyn ni darllen mlaen, a ni'n cyrraedd llyfr Ruth. Falle bod chi'n cofio stori Ruth. Mae'n hanes am wraig o'r enw Naomi. Mae hi a'i gŵr a'i meibion yn mynd i wlad arall. Yn y wlad arall mae gŵr a'r meibion yn marw, ond mae hi'n dychwelyd gyda Ruth, ei merch yng nghyfraith hi, ac ar ôl dychwelyd i Bethlehem, mae Ruth yn cael plentyn, a mae gobaith unwaith eto yn y mab yma sydd wedi cael ei eni. So eto, ym meddyliau'r bobl, Bethlehem, mae'n ddinas sydd yn gysylltiedig efo dychwelyd at Dduw, a derbyn mab. So, dinas digonedd, ydy hwnna dal yn y brain. Dinas dychwelyd, cadwch hwnna yn eich pen chi hefyd. Achos mae'n un peth arall, amlwg am Bethlehem, sef dyma dinas dinod Dafydd. Double whammy fyna. Dinas dinod Dafydd. Mae Micha'n sgwennu tŷ Bethlehem Ephrata, sy'n fechan i fod ymhlith llwythau Jwda, ohono tŷ daw allan i mi un i fod yn llywodraethwr yn Israel. Mae Micha'n addo bod yna un yn mynd i ddod o Bethlehem fydd yn arweinydd, ac wrth gwrs oedd hwnna'n barod wedi digwydd mewn ffordd. Yn yr eglwys newydd fan hyn, mae pawb yn browd iawn. O fan hyn dath Gareth Bale. Right? Dyna'r claim to fame yr eglwys newydd. Dyma lle nath Gareth Bale cael ei fagu. Wel, oedd Bethlehem yn gallu brolio am un o'i meibion nhw. Pwy? Wel, Dafydd. O dre bach dinod Bethlehem, oedd y brenin Dafydd wedi dod. Yr bugail bach yma, nath Duw alw allan o'r ceie, ffordd o fugeilio'r defed i fod yn frenin ar ei bobl. Yr un gwan a dinod nath lladd Goleuath y cawr ac achub ei bobl. A felly dyna oedd yn wir am Bethlehem. Mae'n le bach. Oedd e ddim yn le cryf efo lot o filwyr mwyn amddiffyn ei hunan. Oedd hi'n le dinod, ac eto o'r lle dinod oedd brenin wedi codi. So, cadwch hynny mewn meddwl nawr.
Dinas digonedd. Na'r peth cyntaf, yn yw'r lle bara, lle i gael beth i chi angen. Dinas dychwelyd, lle oedd pobl wedi dod yn ôl ac wedi derbyn mab. Dinas dinod Dafydd, y tre bach yma oedd yn enwog am yr brenin oedd wedi codi ohoni. Ond nawr gadewch i ni ddarllen geiriau Micha eto, mae'n ddarlleniad byr. Ond ti, Bethlehem, Ephrata, sy'n fechan i fod ymhlith llwythau Jwda. Ohono ti y daw allan i mi un i fod yn llywodraethwr yn Israel, a'i darddiad yn y gorffennol mewn dyddiau gynt. Felly fe'i gedi hyd amser esgor yr un feichiog ac yna fe ddychwel y rai bydd yn weddill yn Israel at ei tylwyth. Fe saif ac arwain y praidd yn nerth yr arglwydd, ac y mawredd enw'r arglwydd ei ddiw, a byddant yn ddiogel, oherwydd bydd ef yn fawr, hyd derfynau'r ddeiar, ac yna bydd heddwch. Ble mae'r Nadolig yn digwydd? O fan hyn. O Duw di addo y bydde fe'n anfon un yn yr amser cywir, a mae wedi dod, a ble oedd e'n mynd i gael ei eni? Wel, Bethlehem. Chwa, beth arall sy'n wir am Bethlehem? Wel, dyma yw dinas Iesu. Dinas yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n gweld, mae'r holl bethau ni wedi meddwl amdano nhw mor belled, dyn nhw ddim jyst yn ffeithiau diddorol, neu jyst hanes amherthnasol yw e. Na, mae deall cefndir Bethlehem yn helpu ni ddeall pwy yw'r un sydd wedi cael ei eni yno. So meddyliwch eto, beth yw'r pethau ni wedi gweld? Wel, Bethlehem oedd y lle i fynd i gael eich digoni. Mae Iesu'n dweud mae fe yw bara'r bywyd. Mae Iesu'n dweud bod e wedi dod i'r byd mwyn ein digoni ni. Pan gafodd Iesu ei eni, mae'n cael ei lapio lan, a chi'n gwybod lle gath ei osod, yn dwi chi? Yn y preseb. Pam preseb? Wel, achos dyna oedd yr cafn cyfleus i osod y plentyn i lawr, ond beth sydd fel arfer mewn preseb? Wel, bwyd. Bwyd yr anifail. A mae fel petai hyd yn oed yn blentyn bach, mae'n cael ei ddangos i ni, mae fe yw'r un i ni angen mwyn cael bywyd. Mae Iesu wedi dod i Bethlehem, Ephrata, mwyn roi'r hyn sydd ei angen arno ni. Gawyn i chi'n... Ydych chi'n newynog heno? Fi ddim yn golygu'n llythrenol ydych chi eisiau bwyd. Os i chi, fe fydd yna rhywbeth i fita yma ar y diwedd. Na, fi'n golygu, ydych chi'n newynog yn eich calon chi? Ydych chi'n gwybod bod yna rhywbeth ar goll? Ydych chi'n chwilio am atebion? Ydych chi'n gwybod bod yna fwy i fywyd? Ydych chi'n teimlo, fod ar ben arno chi? Chi wedi trial pob math o bethau, chi wedi trial pethau'r byd yma, a chi wedi cael eich siomi dro ar ôl tro ar ôl tro. O, maen nhw'n diddanu am ychydig, chi'n cael pleser am ychydig, ond yna, mae hynny'n diflannu'n gloi. A'r cwbl sydd ar ôl yw euogrwydd a cywilydd, a siom, a diflastod. Ydych chi'n newynu? Ydych chi... Os rhywbeth yno chi sydd yn gwybod bod yna fwy a chi chwilio amdano fe, a chi eisiau fe, wel, Bethlehem yw'r lle i fynd. At yr arglwydd Iesu Grist, yr un sydd yn cyflwyno ei hun, yr un nath adael i'w gorffau i gael ei dorri, fel bara, mwyn cael ei rannu a'i roi i ni gael bywyd. Bethlehem, dinas dychwelyd. Ac wrth gwrs, Iesu yw'r mab sydd yn cael ei eni
wrth i ni mwyn i ni gael dychwelyd at Dduw. Chi'n cofio pan nath Iesu gael ei eni, oedd Mair a Joseph yn gorfod mynd i Fethlem. Nid yna lle o'n nhw'n byw. Ond o'n nhw'n gorfod, oedd yna orchymyn i ddychwelyd yn ôl i man eich teulu chi. A dyna pam o'n nhw ym Methlem. O'n nhw wedi dychwelyd yno. Ac yna mae'r mab yma'n cael ei eni. Ond mae e'n gosod y ffordd i ni i ddychwelyd at Dduw. Ydych chi'n bell oddi wrth yr arglwydd heno yma? Falle bod chi wedi credu ar un adeg ond chi wedi crwydro. Falle o'ch chi yn ceisio Duw ar un adeg a nawr chi wedi pellhau. Falle oedd gennych chi sicrwydd a nawr chi'n amau. Mae'n y ffordd yn ôl. Mae'n y ffordd i ddychwelyd. I chi, dim ond pa mor bell i ffordd ydych chi. Dim ond faint i chi wedi gwrthod yn y gorffennol, mae'n y ffordd i ddychwelyd oherwydd yr mab yma sydd wedi ei eni. Ie, ei eni ym Methlem, dinas dinod Dafydd. Chi'n gweld os oedd Dafydd yn fawr, mae'r un yma yn fwy. Iesu yw mab Dafydd. Iesu yw'r un sy'n dweud amdano fe ei hun, mae fi yw'r bugail da. Ie, Iesu yw'r un sydd wedi dod yn frenin, yn lywodraethwr, un sydd a'i darddiad yn y gorffennol, yr un sydd yn sefyll ac yn arwain y praidd yn nerth yr arglwydd. Fe yw'r un sydd yn mynd i ddod â diogelwch a heddwch hyd derfynau'r ddeiar. Ie, fe yw'r un a ddod yn fach, yn faban, yn wan ac yn ddinod. Fe yw'r un a ddod a mewn gwendid nath farw ar y groes. Mwyn achub o rai sy'n credu ynddo fe. Ydych chi'n teimlo'n ddinod heno? Ydych chi'n teimlo'n wan? Ydych chi wedi cyrraedd pen eich tenyn a chi ddim yn gwybod lle i droi? Chi wedi trial pob math o bethau, chi wedi trial achub eich hunan a chi wedi methu a chi'n meddwl, a pwy ydw i? A pam bydd yr arglwydd eisiau fi? Wel, mae'r arglwydd wrth i fodd yn gweithio mewn llefydd dinod a trwy pobl dinod a trwy'r hyn sydd yn edrych fel gwendid a methiant. Ydych chi'n chwilio am arweinydd, am frenin, am fugail bydd yn eich caru chi ac yn eich harwain chi ac yn eich nerthu chi ac yn eich iachau chi ac yn eich cario chi. Wel, dyma fe. Dyma fe. A ble mae e? Wel, ym Methlem. Bethlem Ephrata. Ble fawr yn Nadolig, o'ch chi gyd yn gwybod y cyn dod, Bethlem. Ond cyn bod chi'n mynd adre ac yn dechrau pacio'ch bags, chi'n gwybod, s'dim rhaid i ni fynd fyna. Yr ateb mawr yw Bethlem, ond yr ateb i ni heno hefyd yw ble? Ble mae'r Nadolig? Ble ni'n gallu cwrdd ar un yma, mae Micha'n addo, ond ni'n gallu cwrdd o fe fan hyn. Yma. Hwna'r pwynt. Os mae'r ateb i'r cwestiwn pryd oedd heddiw, yr ateb i'r ble yw fan hyn. Lle bynnag i chi arni ar hyn o bryd? Ie, os i chi ar goll yn llwyr, a chi'n teimlo bod chi wedi gwneud mes o'ch bywyd, a chi ddim yn gwybod lle i droi, wel, gallwch chi droi at yr un yma, a gallwch chi wneud e fan hyn. Gallwch chi wneud e fan hyn. A gall annoch chi wneud. Nawr, wrth i ni ganu carol ola, wrth i ni weddio. Neu yn y car ar y ffordd adre, neu yn y gwely ar ôl i chi gyrraedd adre. Ond gwnewch e, lle bynnag i chi, allwch chi geisio'r arglwydd a gwybod bod gyda chi. Fan hyn. Diolch iddo. Amen. Amen.
Nawn ni ganu efo'n gilydd i orffen rhif 66. Welen gwawrio, fydd i'n gofio, genir seilo gorau swydd. Wele ddynion mwy na moddion, yn dod â'r rhoddion iddo'n rhwydd. Yr ail bennill yn dweud, wele'r diwdod yn y dyndod, wele geidwad, wele'r gair, wele'n brenin mawr yn blentyn, meddyg mwyn ar luniau mair. Caid y methlem dref i seldrem, air Caersalem ci mewn cnawd. Wele y mwynol ddiw tragwyddol, ior anfeidrol, un i'n frawd. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu. Arglwydd i ni yn diolch i ti am Bethlem, am yr hyn ddigwyddodd yno, yn y man penodol yna'r man hanesyddol arwyddocaol yna. Ond i ni'n diolch i ti, Arglwydd, fod Iesu Grist yn awr ar ei orsedd yn eiriol trosto ni. A dy fod ti o Dduw trwy dy ysbryd glân yma gyda ni yn y lle hwn. Ac Arglwydd, i ni'n diolch am yr addewid yna gan yr Arglwydd Iesu, wel yr rwy fi gyda chwi, hyd ddiwedd yr oes. Dy fod ti gyda ni, lle bynnag i ni'n mynd, beth bynnag i ni'n wynebu, oherwydd y nadolig cyntaf yna, dy fod ti gyda ni. Diolch, Arglwydd, derbyn ein mawl ni gyd, ti yn unig sy'n ei heiddi. Nawr byddwn ni ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda ni, bob un, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.